Kitab fori fori duniyai bero, kitab fori fori ahol baro. Tuñí bec maincólla ki gorí faribá só, tuáñr somazolla ki gorí faribá só. Bec maincólla kessú gorí nofailleyó, at least tuñí tuáñlla ki gorí faribá só. Tuáñr juanir thaimoré zodi nizoré kabel banabálla hóssa nogoródde óile, ar din uggúa endila thaim aibó, tuáñr juaniye hárai diba, lastottún háire afsús hoi kual baijjaba. Ehón tuáñr thaim self educated manúic bonibálla. Honikiyór pressure sára, dhor sára, azazi ola uggúa manúic. Financially edde mentally strong manúic bonibálla. Nizor tokdir nize kúlibálla. Nizor arzu edde tamannaré fura goríbálla. Hétolla mor adijja Rohingya bái boin ókkol, beci beci goríyoré kitab foribá. Tuáñr atarafor mazé hál haliyot ókkoloré sók do, ar manúic ókkoloré ador dohó. Nizottú zodi cé túramura thiañ táke de óile beci beci goríyoré bero, noiya noiya zaga ókkolor mazé bero. Ekkán hotá beci monot rakíba de, thiañ hoó de hín hár uggúa maincór zindigir mazé hazot góle de hétolla, hár uggúa maincólla zoruri de hétolla. Eskulla fuain hoiyóre bana kitab kitab hoi mori zailé noóibo. Thiañ keéngorí hama de hínan cíka foribó. Investment keéngorí goré de hínan cíka foribó. Thiañ loiyóre thiañ keéngorí barái fare de hínano cíka foribó tuáñttún. Hétolla juani átottú nozaite mouka hárai nodo. Tuáñttú ehón zin asé hínor kimotoré buzó. Juanir thaimot nizoré manúic banailo. Juanir jozbat loi, juanir bol loi nizor goloré hásil goró. Andole bura óile beci afsús háiba.